Kalpasan ti nga pulo ket pito atawen, nakastrekmanen diti graduates ti MMSU ti top 10 passers ti pharmacist's licensure examination. Tawen 2008 idi addamay sa nagbalin at top notcher ti pagkadalan ti nasong eksaminasyon. Ita, pinaneknekan damanen ti laing ken kinapursigido dagiti agad-adal ditoy. May sapit tinang nayon ti ragsak ti intero a pagkadalan ket iti panagbalin na top 1 performing school. Third consecutive year na po na top 1 performing pharmacy school ang MMSU Pharmacy. At naiiba siya ngayon dahil with 6 top notcher. So, nabayag man nga haan kami nakapag-produce si top notcher, pero nakapag-produce kam tata not just 1 but 6 top notchers out of the 10 spot. 85 kaditi 95 of first takers wenno 90.43% ti pimas at eksaminasyon. Amang anangat nga to no may kumpara ti national passing rate a 57.26%. Pinadayawan met ti Dean ti College of Health Sciences ti faculty anang tulong kaditi graduate a magun-on ti baligida. Kunana nga agtultuloy ti panangipaida ti kalidad nga edukasyon. Ang goal namin ngayong taon na ito is still to retain our top 1 performing school recognition as well as to produce top notchers. So maybe in the future, moving forward, ang i-goal naman namin ay to retain our top performing school as well as to produce top notchers and possibly kung kakayanin naman sa awa ng Diyos, we will have that 100% institutional passing rate. Kuna dapay a posible amang nayon daytoy ti pressure ti departamento, yan mang namnamada nga agbalin kumapay daytoy a karit ken inspirasyon tapno iti kastaket at adapay nga igaed digiti estudyante ti panagadalda. Definitely, sir, it creates pressure to the succeeding batch and normal yon. So actually, pressure is good but for the succeeding batch dito sa Marasaran Rocket, dapat ket aramidan dang inspirasyon ken challenge kanya da. Kasi ket haan nga nalakat ti ag board exam, ngem syempre gapog deti nasaya at nga resulta tatanga tawen dapat ket mas ma-inspire da pay, nga ilalaing da pay. We will reflect again. We will take a pause, reflect, at strategize once more so that we can surpass whatever performance that we have right now in the future. Nakasarsarita mi ti future pharmacist ani Ruth. Aminado isuna saan analaka ti kursuna, niyam kuna na makatulong keng kwa na tinagbalin a resulta ti eksaminasyon. Inayon na asipod pa idi ubing isuna. Addan ti interes na ti pharmacy, ken babaen ka daytoy, matulungan nanto dagiti ay ayaten na nga daan ti sakit. I was very interested in the grade 11 iti chemistry and ever since idi ubing nak circuit idi na interview nak pa iti poblasyon which is isot nag junior high akot. What anatot kayat mga course kasi. So pharmacy kasi I was interested ti drugs no anati mechanism of action digiti drugs and aping nga kailangan ti gamot kasjay. So ayun, kasi injimot family circuit, adapay mat tikiti underlying diseases kasjay kaslang hypertension ni mother ko. Pinasingkidan ti Department of Pharmacy ang narway digiti oportunidad nga agur-uray para kaditi estudyante ang mga ala kadaytoy a kurso no addaan danton ti bukod a lisensya na duma-duma a klase ti trabaho ti mabalinda a pagpilian ken saan laing nga ti panaglako ti agas kadagiti parmasya. Alalukuyan da digiti agtutubo nga dati interes na ang mga ala ti pharmacy nga ikonsiderar da daytoy a kurso kang runaan nata agkurkulang ti pagilian kaditi pharmacist. This is now the best time to take pharmacy because we have really a shortage of pharmacists now in the country. And since isa lang naman yung pharmacy school natin dito sa province, we take advantage of it. Mark Magdirila, Balitang Solid North.